Ich dät emol sagen, die Mission machen ma noch. Und dann machen ma Pause. Dann muss ich mich erst mal erholen von den ganzen Bugs, gell? Pass auf. Der Rover-Hangar. Gradaus. Wahrscheinlich werd ich scheitern. Pass auf, der Wächterstil. Nehmen ma den, gell? Is er das? Schon, gell? Hey, you, a technomancer, right? Get the hell out of here. You surge around here, you're gonna fuck up my baby for good. Just like you don't spontaneously combust, we don't spontaneously surge. Is that you on the poster? Yeah, name's Amelia Reacher. We're discoverers one and all, like father, like daughter. Why? What's it to you? Well, me and my men need to get to a site on one of Aurora's shadow paths. Heard you'd make that happen. Wish they gave me a heads up a mancer was coming along. But orders are orders. I can take you whenever you're ready. Ich weiß ja nicht. Sind ma bereit? Schon, oder? This your first rover trip? Yeah, first time this far from Ophir. Nice. How's it feel? It is what it is. Holy shit. You even got a pulse? Fucking hell. You guys doing okay? Nervous about the fights we're gonna face? The fights? What fights? I did not leave my home and laboratory to foray into battle, child. Did someone tell me this? Because I don't recall being... We needed a doctor with us, Scott. Yes, I understand. I do. But fighting is, it's dangerous. People get hurt, and I guess that's why, I mean, of course, I will care for you. But no fighting means no wounds to you. Yeah, I can't lie. Yeah, it scares me. How big's the fight we're looking at? Aurora's troops and technomancers. We'll have to be tactical about it. Hit 'em in small groups, since there's not a lot of us. But we stick to that plan, and we should be fine. Sure. Yeah, I'm sure once we get there and we get to doing and not just thinking, I'll be fine. It's the thinking that wreaks havoc on me. This ain't my first rodeo, Lieutenant. Being on a rover's pretty neat and all, but still, no different from past missions. Hit an enemy, get hit back. Find ourselves down deep in shit creek and then wait for backup. In other words, it always goes tits up. But when you've been in the bad long enough, you get used to it. Did you just call my baby pretty neat? That's it? Pretty neat? I mean, I didn't mean... It's swell. Real swell. Holy shit. I think you guys plucked this fucker from the farm before he was ripe. It's huge. Really just shows how big a scale Aurora thinks on. All right. Let's focus on finding the tunnel entrance. Okay, jetzt sind ma bei die Ausgrabungsstätten. Verstehe, Licht da. Die Ausgrabungsstätte, wie schaut denn das aus? Oh, schau, das so. Ein Eingang in die Ruinen. Ja gut, schauen wir mal. Irgendwas kommt schon raus, gell? Aber schaut mal, es gibt Jäger, ha? Mächtig Jäger. Trouble. Nein, du nicht. Oh ja, hau nei. Baby, für um. Au. Also mit die Bugs, ha? Werden immer schlimmer. Wie schaut denn aus? Warte schon. Ah, noch nicht ganz. Gib dir einen Nachschlag. Au. Der hat de juste Musik. Der Schütze muss weg. Aber ich glaub, ich hab mich schon gebessert, gell? Mit dem Ausweichen. War schon mal schlimmer. Jawohl. Da schießen. Jawohl. Oh, der Mission is was. Zu dem hat er einen Aufstieg gegeben. Kisten. Moment, ich komm gleich. Jetzt mal da, Brammer. Serum. Mehr nix. Ein Konterschild. Da schau her. Ein Konterschild. Pass auf. Und das is weit besser, gell? Nimm mit. Dann tun wir das da recyceln. Zeig, da haben wir das da. Ein echtes Konterschild. Streitkolben. Plus 36. Der Mann war besser, ha? Ein Streitkolben. Was haben wir da? Der alte hat 32 und der neue hat 36. Sehr gut. Schraubenschlüssel, weg damit. Der is Klump. Den muss ich grad noch upgraden, gell? Bei Gelegenheit. Noch mehr Ärger. So, mei. Komm, geht's her da. Brauch Hilfe. Also, immer auf mich. So, wie schaut denn du aus? Ja, gut. Lauter Graffe. Lauter Graffe und Klump. Jetzt könnt ich eigentlich, pass mal auf, etwas ausbauen. Ein Punkt. Mei, sind die geizig, ha? Und dann bauen wir wieder mal den Wächterstil aus. Na, der Gaunerstil. Der Wächter war der andere. Hey, warte mal. Upgrade vom Schießen. Oder das da, hä? Nimm das da. Wissenschaft, das brauch ich, gell? Nimm mit. Warte mal, Wissenschaft. Scheiße. Das war zu viel. Scheiße. Das hab ich verkehrt genommen. Erkundung. Plus 10 % Chance auf Beute. Ja, gut. Und wir bräuchten mehr Gewandtheit. Oder mehr Kraft. Nimm das da. Das nächste Mal machen wir dann Kraft. Jetzt kann ich nämlich, pass auf, die anderen Waffen. Das Sichelmesser. Pass auf, das ist weg. Recyceln. Ja, gut. So, mir dun mol speichern. Net dort. Was san des do für welche? Sklaven. Sklaven. Was war dann do vorn? Ach so, do geht's zurück. Wie schaut dann mit der Werkbank aus, ha? Gibt's so was? Keine Werkbank, scheiße. Jetzt wo ich eine bräucht. Ja, was is dann des do? Wo han mir die Waffen? Des stinkt. Weg des, sag doch. Des stinkt do. Ja, morgen. Geh doch. Nein, zurück. Ja, was is jetzt? Was is los? Ich wollt doch kämpfen. Au. Rotzleffe. Und Feuer frei. Ja, der bleibt do. Ich hau ihn ab. Ja, halt den mal um, ha? Bitte. Der is schon mal tot, aber ich gleich. Moment. Etwas Heilung, bitteschön. Du blöde Kuh, geh mir her da. Die Plärrerei dauernd. Geh weg jetzt. Weg vom Fenster. Ich seh schon, meine Kräfte hauen nei, gell? Was, echt? Scheiße, alle zwei tot. Beziehungsweise K.o. Fort is er. Okay, Buam, der eine noch. Den kriegen wir auch noch. Eventuell. Hopp, das war nix. Verstärkter Stahlschild. Wow. Nimm mit. Was is das? Eine Flachklingenaxt. Jetzt übertreiben sie's, ha? Jetzt krieg ich Ausrüstung noch und nöcher. Bei der Kisten. Na gut. In die Kiste is immer Klump drin, gell? Standard. Er putzt. Oder sie, wer auch immer. Scheiße, kann ich nicht. Beyond my skill level. Aber schaut aus, habt ihr eine Werkbank. Immer wenn du eine brauchst, gell, dann is keine da. Hinunterklettern. Warum? Wo bin ich dann? Ah, da vorn wieder. Da möcht ich doch gar nicht hin. Das Komische is, wir sind noch nicht gescheitert, gell, im Kampf. Bisher. Was is denn das da? Stufe 1, das kann ich. Aber der gleiche Scheiß, gell? Ja, da vor mir speichern. Und weiter geht's. Those structures look colonial. Dome's gotta be close. Wo ist die Kuppel? These are strange structures. I've never seen anything like that. Are you looking for something in particular? 'Cause I don't remember receiving an order to snoop around. Not sure the captain likes it. Moment. Draufhalten. That's my opinion. Ja, du net, gell? Bin der Arena-Champion. Da is ja gar nix. Ein Brett vorm Schädel. Pass auf, wir mögen noch. Haben wir noch einen? Ja, da hinten. Und erschossen. Da muss ich doch, hä? Der ganze Wilde.